Ég býð ykkur velkomin til fundar, við að funda sjálfstjórnar í kjörtímabili. Áður við komum til að formlega dagskrár, það gefur til lögum að liðir 10 og 11 falli út. Og sem að umfjöllum þau erindu verið tekið fyrir undir liðum 5, 4 og 5, 5. Það er ekki mótmæla því að álítið samþykkt. Og ég veit að hér orðið ágúst. Bara yfir atriðið okkur síðast. Já, takk fyrir það, oddviti. Ég nefni fyrst fjárhagsáætlanir, þær eru núna í algleymingi. Verið að funda með forstöðumönnum og í byggðarsamlögum, alveg hægri vinstri. Nú á framkvæmdir, það eru auðvitað verið að keppast við, áður heldur en að veturinn gengur í garð af alvöru, það er náttúrulega hann er að læðast að okkur. Verða kaldara en það sem sé núna er unnið við gatnagerð í öldukverfinu þar sem er sem sé sandalda og framhaldið á langöldunni og svona formlega er unnið að byrja í dag þó sem nú hérna kannski aðeins komið af stað og því að það er svo ánægjulegt að ákvörðun sem var tekin á síðasta sveitarstjórnarfundi hún er komin til framkvæmda. Það er að segja að þessi kaup okkar á félagslegum íbúðum og hérna allar sápakki að um leið og það var ljóst hvað við vildum gera þá voru menn tilbúnir og það eru fjórir grunnar bara komnir og verið að vinna í þessu alveg á fullu og tveir að þessu verktökum komnir á stað með það og hérna það er afar gaman að sjá það er einmitt annar verktökin er þetta við sandöldu og langölduna þannig að það var ekkit annað að gera nein henda sér í það að klára göturnar þarna og það sem er komið á stað núna frá því að við vorum hérna á síðasta fundi það er þessi 20 íbúðir komnar í byggingu þannig að það er bara frábært og meira á leiðinni. Nú síðan líka hérna gangstéttar sem verum að keppast að klára hérna fyrir veturinn og loksins hafðist að kræki í þá verktaka sem þurfti til að gera það og hérna þannig að það alltaf má hafast hjá okkur. Nú síðan vil ég nefna það að fjallferðir, að það er auðvitað jarðgleymingi og þriðju leitir framundan hérna hjá okkar afréttum og gengur bara vel skils mér. Við höfum verið að við auðlistum hann að starf og fengum þrjárumsóknir og tókum í viðtöl í gærfi fyrir dag þá sem á sóttum tölum bara við þessa þrjá alla þannig að við erum svona að fara yfir það og hérna bara öflugt fólk sem sækir þannig að það er bara lítur ágætlega út. Og síðan vil ég líka nefna það að þingmenn voru hérna hjá okkur í síðustu viku og þingmenn sunnlendinga og við áttum að geta fund hér, sveitarstjórnin og ásamt með sveitarstjórnum og nákvæmna sveitarfélagi hérna í Rangárvalla sýslu við það fólk og það var fínt fundur, fannst mér og með þeim betri sem ég hef verið á bara og það skiptir auðvitað máli líka að vera í góðu sambandi við hérna alþingismenn sem eru að vinna í lagasetningum og eru mikilvægi tengiliðir og fyrir okkur hér í okkar verkefni. Það þetta er það sem ég vildi nefna. Takk. Takk fyrir það. Það var það fyrsti liður á dagskrá. Fundargerð íþrótta- og tómstundanefndar fyrsta fundar. Það er vísa til umfyllunar um einstaka liði en fundargerðin að öðrumeiti áldi staðfest til að vita að þið hafið vatursendir. Nú lið 1-1 er vísa til frekar umfyllunar um það mál undir lið 3-6 sem er tekið út. Lið 1-2, það er erindsbréf íþrótta- og tómstundanefndar. Það er niðurstaða nefndarinnar, nefndin leggur til nafni nefndarinnar verið breytt í heilsu íþrótta- og tómstundanefnd. Það reytari verði starfsmaður nefndarinnar og erindisbréfið taki mið af því.
Nefndin leggur jafnfram til að varaformaður verði Erna Sigurðardóttir. Og þar er semst til að breyta nafni íþrótt- og tómstundanefndar í heilsu íþrótt- og tómstundanefnd. Og að sveitarstjóri falið leggur fram til að breytingar og samþykkur sveitarfélagsins og erindisbyrjunefndar á næsta fundi sveitarstjórnar. Er eitthvað talað til máls um þessa tillögu? Svo er ekki, haldið áfram. Liður 1-3 um ungmennaráð 2018-2019. Hvað er niðurstaða nefndarinnar? Verður ekki bera tillöguna upp eða? Jú, af því að ég var með sérst að fjalla vísa til þessu umfullan einstaka liði. Nei, ok. En fjalla ekki náttúrulega stefast. Það er til að að Dagný Rós Stefánsdóttir verði aðalfulltrúi og Heiðar Óli Guðmundsson verði varafulltrúi. Þau eru kjörin til 20 ára og nefndin samþykkir tillöguna til að maður sveitarstjórn staðfesti bókun íþrótt- og tómstundanefndar. Og 1-4 útivistarsvæði 2018. Það er nýðist að nefndanar. En 2 miljónir króna er eftir að fjárhagsáætlun ársins fyrir útivistarsvæði til að maður farið verði í það að ganga frá salerni í Bragganni Nesi af því að þar sé aðgengilegt salerni getur haldið frá uppbygging á svæðinu og tilbúin einhver stólpa kosti 700 krónur varski og er frágangur áætlar með 1 miljón króna samtals 1.868.000. Það er til að við sveitarstjórn staðfesti bókun íþrótt- og tómstundanefndar. Liður 1-5, heilsueflandi samfélag. Það er niðurstaða nefndarinnar. Hún leggur til að rangþing getur að verði heilsueflandi samfélag og til þess að það verða veruleika til nefndin að þurfa að ráða starfsmann í að minnst okkur 25% starf sem vinna verkefninu og taka þar tillit til þess við fjárhagsáætlun gerð næsta árs. Nefndin bendir jafnframt á mikil samlegar áhrif bæði með þessu verkefni og hugsanlega starfið heilsu íþrótt- og tómstundu fulltrúa. Það er til að með sveitarstjórn taki vel í til og íþrótt- og tómstundunefndar og felur sveitarstjórn að vinna starfslýsingu fyrir starfsmenn þessu tagi í samræði nefndina og leggja fyrir byggðarráð til frekar tillögugerðar. Það er með lausnum þessa tillögu. Margrét Alpa. Já, mér langar bara aðeins að spyrjast. Mér finnst vanta svolítið stefnu í þessu og fá að vita svona meira hvert við ætlum, hvort við stefnum sem sveitarfélag með að verða heilsueflandi sveitarfélag. Áður en við þurfum að hugsa það að ráða í þetta mannesku. Þannig að mér finnst svona sveitarstjórn kannski þurfa að fara að móta sér svona stefnu með það. Og hvað, já, ætlum við að fara með þetta inn í skólana, ætlum við að fara með þetta í eldri borgar, í hverju felst að vera heilsueflandi samfélag? Þannig að, já, allavega frekar heldur en að fara að ráða, hugsa fyrst að starfsmannaráðningu í þessum málum. Mm-hmm. Það er mjög hægt að fá kynningu bara á sérst, þessu verkefni, sérstaklega. Ég sé þetta í samfélagi, Ingvi. Já, það er, ég er að sammála þessu, ég sko að segja heilsuöfnandi samfélag, sveitarfélag, maður veit eiginlega ekkert hvað verið er að tala um. Nema að síða einhverjar ákveðnar útlistanir og við náttúrulega verðum að gæta okkar hvað við gerum í starfsmannaráðningum upp á bara eitthvað eða eitthvað. Það náttúrulega verður að vera einhver skýr mynd á því hvað felst í starfi viðkomandi starfsmanns. Ekki þannig að hann bara sé ráðinn og svo viti eiginlega engin neitt hvað áframhaldið er. Það er nú aðeins bæta við þetta að, hérna, að þá er hérna, þetta heilsuöflandi samfélagi, þetta er verkefni að vega landlæknis og það eru gögn inn á, veist, það fara yfir þetta íþrótt á nefndarfundi íþrótt og tómstundanefndar og hérna, þá eru sérst þátttakendur að þessu eru fulltrúar grunnskóla, leikskóla, heilsugæslu og þetta sérst áætlun sem kemur inn í allar, þetta tekið inn í allar áætlanir sveitarfélagsins. Svona heilsueflandi hugsun. Þetta hún er á margan hátt. En þetta er hægt að hafa kynning um þetta. Og þetta er sérst þessi aðili sem er ráðan til þess að fylgja þessu verkefni eftir. En til þess að hérna, koma þessu öllu í framkvæmt og hérst hugsa til kannski skamms tíma til þess að koma þessu í framkvæmt inn í sveitarfélagið allt saman. Ágúst.
Já, ég tek undir það, þetta þurfum við að vita hvert við ætlum með þetta og fara nú að reynum. En ég sá fyrir mér kannski, ég kannski þarf að orða það einhvern veginn, en ég sá fyrir mér einmitt að í þessari vinnu sem að við viljum þá setja á stað að þá gerist þetta. Þegar maður fara að skoða hvað á svona aðeinslega að gera, þá verði til einhvers konar stefna í leiðinni, í rauninni. Fyrir hvað á hann að gera? Hvað er það sem að, ég held við höfum öll hugmyndur hvað það er, en það þarf að setja þannig á blað. Þannig að ég sá fyrir, skildi máli þannig að það myndi verða til á sama tíma. Eins konar stefna eða erindisbréf eða hvað við höfum að kalla það. Lýsing af því sem við ætlum að fara að gera. Það var náttið heilsueflandi sveitar, heilsueflandi samfélag, þá er það nokkuð þekkt, það eru nokkuð sveitarfélag í þessu, eða þó nokkur. Þannig að það er auðvitað mjög gott að hafa kynningu á því, í tengslum við þessa vinnu. Þannig að ég tek undir það, mér spila það. Já, Oddviti, bara minna á söguna, við vorum með íþrótt og æskulisfulltrú hér. Það starfa svo lagt niður sögum verkefna skorts í rauninni. Þannig að við þurfum að stíga varlega til jarðar í þessu. Það er ekki að ráða fólk og svo verði verkefna skortur í þessu. Já. Já, og til þessi, eins og ég man umræðan okkar í vor þegar við vorum að undirbúa okkur undir það að taka þátt í sveitarstjórna þá ræddum við þetta þó nokkuð og einmitt af þessa hlið sko við ætlum ekki fara að búa til eitthvað sem ekki þörf á. Við erum íþróttafélögin og við erum með íþróttastarfið í skólanum og svona en það sem situr í höfðinu á mér eftir þá umræði er svona kannski ekki síður bara eldri borgarar og við sem erum sumhver konum miðan aldur að hvetja okkur til hérna hreyfingar og heilsu sinna heilsunni betur. Þannig að það er mjög margt gert vel fyrir æskuna þó alltaf með að gera betur en fyrir aðra aldurshópa þá kannski er vantarilega meiri í svona hvatningu. Hvort sem að hún er til skemmri tíma hugsuð, var eitthvað átak og svo er það búið og svo eiga menn bara alltaf vorum að reyfa sig eða hvað. Þannig að ég held að það hefur svolítið verið hugsunir og mér finnst persónulega við ekkert á þessu stigi verið að gera annað heldur en sko að móta tilrúðna frekar. Við erum ekkert búin að taka ákvörðunum það finnst mér að við ætlum að ráða manneskju eða hvenær ætlum að gera það. Við erum bara að setja málið af stað. Takk. Og þetta, já, sko, það sem ég velti fyrir mig líka er hægt að samræma þetta kannski einhverju starfi inn á skrifstofu þannig að þetta getur verið hluti af starfi einhvers starfsmanns sveitarfélagsins á skrifstofunni sem að bara þetta getur fallið inn í og þá jafnvel sko hluti af starfi eða þessu sem við kölluðum æskulýs og íþróttafulltrúa og sem að samræmist einhverju öðru sem verið er að vinna. Þá ef við getum kallað það spurningum hæraðingu eða hvað sem við kallum það sko en það er bara hvort að eða hvort þá er einhver önnur verkefni sem hægt er að setja saman við þannig úr þessu verði starf. Því það er líka rosalega vont að ráða manneskju og svo kannski segjum við eftir eitt ár eða tvö ár. Bless. Það er ekki fyrir það að gera lengur. Svona bara eitthvað svona samveg. Mm-hmm. Hjálti. Og þetta, já, veistu, var þetta ekki einmitt hugsað þá sem einmitt, sem þá jafnvel tímabundið til að koma verkefni á stað. Það verði manneskja bara ráðin í ef að yrði skilu eitt ár. Svo er það verkefni bara búið sko en það er bara eitthvað sem þarf að ræða heldur betur og móta svona stefnuna hvert við ætlum. Já, og þú bara benda líka á þetta eins og íþrótt og tómstundanefnd
leggur þetta fram og þá er þetta, þetta bara brot úr starfi, sko, þetta er ekki full starf. Þannig er sagt að minnsta kosti 25% starf, þannig að þetta er á þeim stað, sko, þetta er ekki verið að ráða heilum mann í þetta. Og kannski getur þetta fallið að einhverju öðrum sem er að gera, getur velverið. Það er ekkert of seint að við gerum það. Já, takk fyrir þetta. Hérna, það er þá spurning með þessa tillögu um sveitarstjórn, sem sagt, að sveitarstjórn sem fælið að vinna starfslýsingu fyrir starfsmann, gætu við umorða tillöguna þannig að við séum ekki að tala um starfsmann, heldur bara að sveitarstjórn fái kynningu og móti sér stefnu sem næsta skref. Það væri einhver möguleiki, því minnst. Til að hún hljóma svolítið, hún fókusar svolítið á eitthvað á starfsmann og starfslýsing fyrir starfsmann, en mér finnst vanta eins og ég hef sagt áður, mér finnst vanta kannski að við séum búin að móta okkur hvað við viljum og hvað við ætlum með þessu. Fá kynningu betri. Ætla að bæta þetta við, hérna þá að fá kynningu til að hún sést að taka verið til og ykkur tólstofendar. Fá kynningu á verkefninu. Og kannski framhaldinu með starfslýsingu ef að verður ágúst. Ég sting upp og við tökum stutt fundarli og orðum til og bara sem að verðum sátt við. Ég heldur séum alltaf viljum það sama. Tökum fundarli. Og komin til að þá tillagum að sveitarstjórn taki vel í tillögu íþrótt og tómstundanefndar og fyrir sveitarstjórn að vinna starfslýsingu fyrir starfsmann þessu tagi í samræðu nefndina og leggja fyrir byggðar áttur frekari tillögugerðar. Samlega þessu fyrir sveitarstjórn íþrótt og tómstundanefnd að halda opinn kynningafund heilsueflandi samfélag í samræðu við landlæknisembættið áður frekari skref er tekin í málinu. Þessu samþykkir gefum merki. Tillaga samþykkt. Það var að liður 1.6 framtíðarsýn í aðstöðum til íþróttiðkunum og samvinn íþróttaskilsfélaga. Það er niðurstaða nefndarinnar markaðskynningu vill fyrir fóru yfir skýrslunar. Nefndin telur mikilvægt að unni verða því að samhafa íþróttaæfingarfélaga og sýsluvísu þegar það við og skóladegi grunnskóla ljúka saman tíma í 8. BS. Þetta til að sveitarstjórn skoði möguleika þessu tengdu og kanni kostnað við akstur tengslum íþróttaæfingar samkvæmt skýrslunni og kynna fyrir nefndinni. Það er tillagan að fela íþrótt og tómstundanefnd að greina betur hvers konar sameiningu og aksturs útfærslu verið að kalla eftir og leggja fyrir byggðar á til frekari kostnaðargreiningar og eftir atvikum tillögugerðar. Orðalaust. Já, takk fyrir öll til. Bara fagna þessu, þessari svona tillögu því þetta er eitthvað sem er búið að koma margoft inn á okkur borð. Samhæfing og akstur tengslum við tómstundir. Þannig að þetta er bara mjög þarft. Og bara hlakka til að sjá þetta mál þróast. Ágúst. Já, þarna þarf kannski líka og mun, þarf auðvitað að fara fram þá samhliða einhver umræða við nákvæmlega sveitarfélög sjálfsagt er nú sama umræða þar og að því að þetta talaði á sýsluvísu og við veitum hvernig þetta er auðvitað mikið sömu eigendur sem að vera að sækja og hérna þannig að bara frá þessi sagt að þá þarf það að verða eitthvað samtal það líka í milli tíðinni. Þessi þau sem ljós, þessi geta samþykkt fyrir mikið marki, samþykkt. Það var liða tvö, það er fundekjur 8 bs, aðalfundur. Það er vísa til umfjöldunar einstakir liðan fundekjar með öðru liti til kynningar. Það er liða 2.5, rekstrar yfirlit 8 bs. Það er niðurstaðan þar farið var yfir rekstur 8 bs í janúar til ágúst og þá var lögðan til að við erum 1 til 4 ásallin 8 bs 2018
En því að kannum gert ráð fyrir breytingu á fjárhagsáætlun 8.BS til hækkunar að fjárhagsáætlun 8.780.000. Þannig að hækka tekið 2.92 milljónir, laun hækka 10.6 milljónir og annar rekstrarkostnaður lækkar 3.4 milljónir. Innrilega hækkar 1 milljón og vaxtagjöld hækkar 3.5 milljón og er það vegna uppgjörsveit lífið Sönnbrú. Það tillega með sveitarstjórn staðfesti bókun stjórnar 8.BS fyrir sitt leiti og vísa málinu til afgreiðslu á viðauka 2 við fjárhagsáætlun 2018 undir lið 3.3. Liður 3, byggðaráð Rangaþings ytra. Byggðfundur, þar er vísa til umfyllunum einstakir liðin, fundurgerð með öðru liti staðfest. Liður 3.3, það fjárhagsáætlun 2018 viðauki 2. Það er nýjast að byggðaráðs lögð fram til að viðauka 2 fjárhagsáætlun Rangaþings ytra 2018. Það gert er ráð fyrir auknum tekjum í 449 milljónum og það er ekstra kostnaði lækki 6,8 milljónir. Aukinn er ekstra afgangur verið því 55,8 milljónir í A og B hluta og gert ráð fyrir aukinn fjárfestingu að fjárhæð 41,7 milljónir. Lántaka hækkar 136,4 milljónir og er lántakan vegna uppgjörsu brú lífeyrissjóð fyrir árinu. Að öðru leiti kallar viðaukinn ekki á auknar fjárheimildir. Og það er samtidig samhlega að leggja viðaukann fram til staðfestingar í sveitarstjórn og til að með sveitarstjórn samþykki viðauka 2 fjárhæðsáttum ársins 2018. Þess að geta afgjöld? Nei, bara hérna, ítreka sem sé að það sem að var sem sé samþýtt hjá stjórn 8, það eru þetta inn í þessum viðauka, bara svo það sé alveg á hreinu. Okay. Annars ekkert. Já. Það er þess að geta samþýtt til að ég merki. Samþykkt samlega lið 34 raunkostnaður smalanir. Það er nýst að byrja ráðs þykir nefnir saman gögnum kostnaður smalanir afrétt á sveitarfélagsins. Gögnum náttúrulega árnum 2012-2017 og eru sá raunkostnaður sem fjallt til verkefni umrætt ár. Í ljósi þessar gögn er lagt til að viðmið fyrir árlegt framlag sveitarfélagsins til smölunar á hverjum afrétti hækki frá því sem nú er og verði frá með næsta ári 850.000. Upphæðin verði jafnframt uppreiknuð árlega í samræmi við vísitölu launakostnaðar og vísitölu neysluverðs sem er jöfnu vægi. Til að erum við sveitarstjórn staðfesti bókun byggðaráðs. Við þú 6 áhaldageymsla. Það miðst að byggðaráðs fyrirleikur álit íþrótt dómsmálanefndar að miða skuli viðbyggingu tveimur hæðum með áhaldageymslu neðri hæð og margvíslegum mótkvörðum meðlökum. Varurhæð með landslið skapa aukir ímynd fyrir búningsaft og heilsurækt. Byggðaráð leggur til að tekið til þessara hugmynd og sveitarstjórn að vera falið út frá kostnaðar allir með þetta og láta hanna viðbyggingu þessu tagi. Markmið er hægt að taka viðbygginguna í notkun næsta ári. Byggðaráð sveitarstjórn staðfesti bókun byggðaráðs. Liður 3.7, Markvarpa. Má ekki að maður stekkti máls fyrir ekki? Jú, bara alltaf það, hann hefði ég vil bara árétta að það þarf náttúrulega bara passa mjög sem sagt kostnaðan við þetta kostnaðaráætlun og náttúrulega að þetta fari sem gerði raunhaf kostnaðaráætlun og þetta sé vel ígrundu framkvæmd ekki að þetta hlaupi fram úr og verði, já, það þarf bara virkilega að gera sér grein fyrir hvernig við ætlum að hafa þetta, hverjir eiga að fá að nýta þetta og þess áttar þannig að bara svona árétta það, takk og þú veit, já, sko, það maður skoðar svona framkvæmdir sem kallast opinbera framkvæmdir og það virðist vera alveg óskaplega mikil árátta að þetta hlaupi alltaf langt fram úr kostnaðaráætlun og það hefur gert það hér og annars staðar og einhvern veginn verðum við að ná þeim tökum á þess að þetta sé ekki litið á þetta sem bara sko að það sé bara gefi skotleyfi á sveitarsjóð að það séu gerða raunhæfar kostnaðaráætlanir og það standist nokkurt megin. Þetta, sko, maður búin að heyra allt of mikið gagnrýni á þetta út í samfélaginu, bæði hjá okkur og öðrum. Og þetta er bara eitthvað sem við verðum að leggja ofur kappa á að ná tökum á. Já, menn, sko, að það sé ekki þá komið með einhverjar kostnaðaráætlanir sem eru svo
50% eða 100% hækkun á. Það verður bara að koma með kostnaðar áætlanir í upphafi, þannig að það sé alveg ljóst á hvaða bili við erum og það sé þá ekki nema bara einhver prósent til og frá sem maður getur skeikað. Þetta er alltof mikið búið að vera það að við erum að sjá svimandi hækkanir, ekki bara út allt. Ef þetta er bara hjá því ofinbera, svo eru einhverjir enga aðrir að gera og þá standast kostnaðar áætlanir hjá sömu aðrir. Þetta bara og þarf að ná tökum á þessu. Ágúst. Já, þetta ég tek undir það. Þetta skiptir öllu máli. Þetta sé eitthvað við dísu. Og hérna, við verum að gera allt sem við getum til að verum að raunhafa kostnaðar áætlanir og láta það standast. Það er auðvitað mis erfitt eftir því hvað tímar er að það. Það er kannski erfiðast á tímum þegar brjála er að gera. Og erfitt er að fá góð tilbúð og þess. Og eins og þeir tíma sem við erum eiginlega akkurat búin að vera á núna. Það sem að er erfitt að það sem menn bjóða fyrir gínverk. Þetta er það er nóg að gera. En ég vil samt reyfi upp svona til að segja það að það er hægt að láta þetta takast. Því að það er nú eitt stærsta bara verkefni sem að sveitafélag okkar hefur ráðist í frá upphafi sem er ljóslegra væðing sveitafélagsins sem við kláruðum í fyrra. Það var innan kostnaðaráhrifur. 92% á kostnaðaráhrifur. Þetta er hægt með því að halda vel út á þetta. Og hérna, við stefnum við auðvitað því með þetta eins og allt annað. Það er bara svoleiðis. Takk. Oddviti, sko, já, þetta hefur verið mun betra ásugumulega það sem eru í jarðvegsverktakar á að kostnaðar áallanir standist og við náttúrulega vitum það með Óla og Ægisíð og hans menn, þeir vita nákvæmlega hvað þeir eru að fjallu. Mér finnst allt og mikið í byggingageirum. Þetta finnst manni það svona gagngert hjá hinn og opinbera að byggingageirinn fer þar sem farið út í villusuna. Nýjasta dæmið er náttúrulega þessi frægi braggi í Reykjavík. Og það er bara það sem ég er áreitt að það verður að vera þannig að hönnur og aðrir sem koma að þessu séu innan skynsamlegra marka. Það sé ekki þannig að það sé eins og séu menn á 20 skall á tíman í 2-3 ár. Já, óttúttir, ég verð að grípa orðið hérna þess að við eigum líka bragga og við erum búin að vera að laga hann og það er allt innan á hann. Takk. Takk fyrir. Held ég áfram. Það er liður 3-7, vátryggingamál sveitarfélagsins. Það nýðist það beðar ás og lög fram gögnum tryggingamál sveitarfélagsins. Núverandi samningur sveitarfélagsins við VÍS endurnýjast við næstu áramót ef honum ekki sagt upp fyrir þann tíma til að erum að segja núverandi samningi sveitarfélagsins upp við VÍS miðað við næstu áramót og leita tilbúið tryggingar sveitarfélagsins. Það var samþætt samhljóða til að erum að sögst upp staðfesti bókum beðar ás. Liðið 3.11, það er síðareglur, endurskoðun upp á kjörtíðanbils. Miðvist að byggðaráðs að laða fram og rættar gildandi síðareglur og lagt til þær verið samþýttar óbreyttar til að með sveitarstjórn staðfesti síðareglur sveitarfélagsins sem er óbreyttar. Og sveitarstjórnum undir því að fangt yfirlýsingum og þeir hafa kynnt sér að virði reglur og samþýttar sveitarstjórnar líkt að kveða rán í 14.5 síðareglana. Við erum undirritum það hér. Liðið 3.15, fjármálaráðsning 2018, ágúst. Hérna óttið, ég held að við eigum að greiða atkvæðum þetta hérna þess að það er bara tillaga sem liggur fyrir á byggðaráði. Þannig að ég held að formsins vegna eigum að gera það. Og hérna bara svo það sé alveg gulltryggt að ég legg til að gera það. Þá er tillagan búin upp til aftur. Ég skipið samfélg til hann fyrir merkið. Eitt varandi einmitt þessar síðareglur, þetta
maður lesi þetta sem svona kjörinn fulltrúi og nefndar fólk á að lesa þetta líka sem og bara þeir sem starfa hjá sveitafélaginu eða sérstaklega þeir sem starfa í nefndum og sveitastjórn. Kannski bara svona vekja athygli á, maður sér oft allt því miður, allt of oft að fólk kannski fer hamförum á netinu og og virðir að brjóta þar með þessar siðareglur. Við höfum náttúrulega ekkert ákvæði, svo sem ekkert, það enginn sem á að slá á puttana á viðkomandi einstaklingi, en það kannski allt í lagi svona, maður svona áréttuð fólk, bendið þeim á að þú ert í opinberu hlutverki og það gildir fólk sem að þú ert heima hjá þér, þú ert alltaf í þessu hlutverki, þannig að við kannski svona ítum bara við okkar fólki eða, og ef við sjáum svona, bara benda fólki á þetta, vinsamlega ábending. Já, þetta, ég tek undir þetta, ég held að þetta skiptir máli og ég held að sé, hérna, bara sem borgarar í þessu landi þá held ég að sé ágætt að benda fólki á þetta. Þetta mér finnst persónulega þetta allt og algjörn. Maður líður fyrir það að lesa sum ummæli sem fylgja einhverjum fréttum. Fjölmiðlar bjóða sum einhverjum upp á svona kommentakerfi og mér finnst þetta alveg skelfilegt. Það er heiminn og hafa milli þess að hafa skoðun á hlutunum og að setja það þannig fram að fólk sé bara miður sín og eitthvað. Takk. Inga. Já, ég alveg sammálaðið, sko, þetta er bara oft á tíðum umræðin viðbjóst og það er eins og fólk haldi að það sé komið út bara úr tengslum allt þegar það er komið inn á netið og það sem lætur frá sér þar. Þú getur ræstið heim í eldhúsi en og láta það líka nægja. Takk fyrir það. Þá höldum við áfram. Komum í lið 315 fjármálarannstunum 2018. Það nýst það að beðar á þessu fjármálarannstunum sveitarfélagana. Þessar verður haldin 11. til 12. oktober næstkomandi. Þar sem sveitarstjórnarfulltrúar ætla sér almennt að taka þátt í ráðstefnunni nauðsynlegt að flýta næsta sveitarstjórnarfundi og áætlaðan 10. október klukkan 15. Sveitarstjórnar falið að leita til samþykki sveitarstjórnar í tölvupósti fyrir þessari breytingu en það er hægt sé auðvitað tíma. Þetta er lagt frá því kynningar. Ég gefum við skipti. Og þá eru búin lið 316 húsnæðismál á landsbyggðinni. Þar er niðurstaða byggðarráðs að laða fram upplýsingar frá Íbúðalánasjóði um meðal annars fyrirhugaða tilraunaverkefni sjóðsins þar sem leitað er eftir samstarfið fjögur sveitarfélaga nýjar lausnir í húsnæðismálum. Byggðarráð telur rétt að Rangárþing getur að leita eftir að taka þátt í þessu og finnur sveitarstjórn að hafa samband við sjóðinn. Ekki er um að ræða fjárhagslega skuldbindingu. Tillagan að sveitarstjórn staðfestir bókun byggðarráðs. Ágúst. Ég get upplýst framhald af vegna þess að það voru tímafrestir hennar sem að fjalla á milli funda. Þannig að ég hafði strax samband fyrir hönd sveitarfélagsins við Íbúðalánasjóð og að við hefðum óskum eftir að taka þátt í þessu. Þannig að það liggur fyrir en við hefum ekki fengið neitt svar þetta. Takk það. Það var liður fjögur. Það er stjórn Suðurlands var ekki þrjú, þrjú og sjöndu fundur fundagjörn lögð fram til kynningar. Margrét Harpa. Já. Mér langar aðeins að ræða lið 2 í þessari fundagjörð, framkvæmdir utanhús. Suðurlands var ekki þrjú EHF. Þar sem að fram kemur af endurskoðun kostnaðar áætlun sem sagt, að kostnaður sé mitt að fara fram úr upprunalegri kostnaðaráætlun. Ég sakna þess að hafa ekki bæði, það er ekki fundargögn með þessari fundargerð, þannig að maður gerir sér ekki grein fyrir þetta sem kjörum fulltrúi. Og svo er líka, sem sagt, það er engar skýringar á því í hverju þetta felst, af hverju þetta fer fram úr, ef voru eitthvað auka verk eða ég hafði bara ekki tök á tíma til að spyrja fulltrúa okkar í stjórninni. Mm-hmm. Þannig að kannski bara óska eftir aðeins nánari útskýringu á þessu. Kjöldu, Ágúst.
ég var á svo fundi þannig að ég man þetta nú nokkuð. Ég held að sé bara að gera óskættir frekar upplýsingum málið. En megin ástæðan er svo að þarna erum við að spila úr sjóði sem er í þetta ætlaður og þetta er langt innan þeirra marka en hins vegar þá var bara farið í fleiri verkefni heldur en upphæðlega stóð til. Það segja bara ákveðið að gera meira heldur en þetta gekk vel. En það er auðvitað bara sjálfsagt að óska eftir frekari skýringum á þessu. Þannig að það er ekki verið að fara fram úr hans, því sem er ætlað í þetta verk, heldur bara verða fært til á framkvæmdatíman. Snýstu það? Í það, Oddviti, það er þá ágætt, það er mjög gott að það komi þá fram með þannig að við getum séð það því að það náttúrulega er líka okkar að aðeins að reyna horfa í. Það er ekki þar með sagt að við þurfum alltaf að eyða öllum krónum. En það er gott að vita ef það eru þá verið að taka eitthvað meira í fyrirbyggjandi eða eitthvað svoleiðis þá sjáum við að það kemur fram til okkar. Takk. Stendur. Ertu ekki þannig að viðgera sjóðurum bara eða þarna, það sem er ætlað bytt í þetta? Við getum bætt við það í má og þetta er bara það sem sé þetta er annars vegar sjóður sem að við sem sé er bara byggt upp til að í þessar utanhússviðgerðir og síðan er þetta líka fjármunir sem að með eigandi okkar sem er Heilbrigðisstofnun Suðurlands leggur í þetta. Ég tel að þarna sé ekki, það er ekki hægt á því að þarna sé verða í rauninni verið að fara fram úr beint heldur, það er verið að gera, framkvæma meira fyrr heldur en ætlunum var sem er nú á gætt sko, þetta nú veitir ekki af. En ég tek alveg undir það þegar það voru ekkit mikil gögn þetta á fundi, þetta bara kom fram í sem sé í umræðu á fundingurinn. En ég vek aðtil á því að aðalfundur félagsins er á næsta leiti þannig að þá er auðvitað hægt að fá mjög glögga yfirsýn á þetta. Þannig er eftir bara þær vikur eða eitthvað fyrir þessu, 10 dagar. 23. Já, ætla kannski bara því að ég ætla aðeins að fá fundarhlé, óskaftur fundarhlé. Já, það liður fjögur fundagjörlega þar fyrir kynningar, sveitastjóra falið óskaftur frekari greinagjörlega framkvæmdinnar og leggja fyrir næsta fund byggðaráðs. Leit, þá förum við lið 5, skipulags umfunnum, drangþing sitra fymti fundur, farið vísa til umfjöllunum einstakar liðin fundagjörn og örlítið staðfest og ég þannig lesi yfir þessu lið til að vita að það fundur en að þessi liti svo á að ákvæmstlega sér samþýtt samhlöða. Liðið 5.1, það er oddskvartur sameining, niðurstaða skipulags og umferðnefndar. Skipulagsnefnd gerir ekki aðtöksemdir við áforma sameiningarspildnana, nefndin gerir heldur ekki aðtöksemdir við nefnspildinar. Til að erum að sveitastjórn staðfesta bókum skipulags og umferðnefndar. Liðið 5.2, Lunánsholt 1, landskipti, það er niðurstaða skipulagsnefndar. Skipulagsnefnd gerir ekki aðtöksemdir við áforma landskipti, mjög nöfn á lóðunum. Til að erum að setja stjórn staðfesti bókun skipulags umferðnefndar. Liður 5.3, Oddatorfa, Langeitra, landskipti. Það er niðurstaða skipulags umferðnefndar. Skipulagsnefnd gerir ekki aðtöksemdir við áformi landskipti. Til að erum að setja stjórn staðfesti bókun skipulags umferðnefndar. Liður 5.4, Rólstaðahellir, landskipti. Niðurstaða skipulags umferðnefndar. Skipulagsnefnd gerir ekki aðtöksemdir við áformi landskipti. Nefndin gerir ekki aðtöksemdir við nefn lóðuna. Til að erum að setja stjórn staðfesti bókun skipulags og umferðnefndar. Liður 5.5, litli klofi lót við að landskipti. Ég er staðskipulagsnefndar, skipulagsnefnd gerir ekki aðtöksemdir við nafn lóðana. Til að erum að setja stjórn staðfesti bókun skipulags og umferðnefndar. Liður 5.10, hostel þykku bara EHF byggingarleyfi fyrir skilti. Ég er staðskipulags og umferðnefndar, skipulagsnefnd frestar erindinu. Til að erum að setja stjórn staðfesti bókun skipulags og umferðnefndar. Liðið 5.11, öldur 3 setnhluti, deiliskeppulega íbúðasvæðis.
að niðurstaða skipulags umferðarnefndar skipulagsnefnd telur túlkun stofnunarinnar miðist við fjölda íbúða en ekki fjölda lóða. Í greinargerð gildandi aðalskipulags blaðsíðu 74 er tafla yfir íbúðarsvæði og dálka sem kallast byggt og óbyggt. Óbyggðar lóðir í dag eru 20 talsins. Í aðalskipulaginu kemur líka fram að þéttleiki nýrrar íbúðabyggðar skuli á nýjum íbúðarsvæðum vera bilinu 10-35 íbúðarhektara. Á þessu 12 hektara svæði ættu því að geta verið að bilinu 120-420 íbúðir. Nefndin telur því að tillagan samræmist að fullu gildandi aðalskipulagi hvað þetta varðar. Í tillögu endurskoðuðu aðalskipulagi sem í ferlin verði íbúðarsvæði stækkað og heimilar fleiri lóðir. Varandi afmörkun svæðisins í tillögunni til nefndin að frekar óverulega skekkju sé að ræða sem kalli ekki að breytta afmörkun í aðalskipulagi. Skipulags fulltrúa verði falið að senda tillögum til endanlegrar afgreiðslu skipulagsstofnunar. Tillagan um sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags og umferðarnefndar. Liður 5.12. Urðir deiliskipulag. Það niðurstaða skipulags umferðarnefndar. Skipulagsnefnd samþykkir tillöguna að leggja til að hún verði auglýst samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Það tillaga um að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags og umferðarnefndar. Liður 5.13. Gaddstaðir breyting á aldra deiliskipulagi. Niðurstaða skipulags umferðarnefndar. Skipulagsnefnd telur að fella í núgildandi deiliskipulag úr gildi og unnið verði heildarskipulag fyrir svæðið. Tillaga um að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags umferðarnefndar. Liður 5.14. Gaddstaðir íbúðarsvæði í stað frístundasvæðis. Niðurstaða skipulags umferðarnefndar. Skipulagsnefnd telur að gera þurfi eftirfarandi breytingar á gildandi skipulagi. Skilmálar samningi við skógræktarfélag Rangæti verði gert skil. Á hverri lóð er heimilt að byggja íbúðarhús allt að 300 fermetra, geymslu allt að 60 fermetra og bílskúra skemmu allt að 300 fermetra og gestahús allt að 60 fermetra. Nýtingarhlutfall lóðar verði þá aldrei meira 0,05. Mænishæð getur verið allt að 8 metra miðað við gólfplötu. Hverjum landeiganda verði heimilt að girða af lóðir sínar. Heimilt verði að vesturhluti byggingarreita færist inn í skóginn og nánari skilmálar verði kynntir í lýsingu. Til að erum að sauða stjórn staðfesti bókun skipulags umferðarnefndar. Þetta er samþykkt að verður 6 tilnefning fulltrúa á aðalfund SAS og HES 2018. Liður 6.1 aðalfundur SAS. Til að erum að skipa eftirfáli sem fulltrúa sveitarfélagsins á aðalfund samtaka sunnlenska sveitarfélaga sem haldi verður 8. október 2018 í Hveragerði. Aðalmenn Ágúst Sigurðsson, Björk Grétarsdóttir, Margrét Harpa Guðsteinsdóttir, Steindór Tómasson og varamenn Helga Fjölu Guðnadóttir, Hjalti Tómasson, Yngvi Harðarsson og Yngvi Karl Jónsson. Þeir sem geta samþykkt þegar orðið laust um þessu tillögu. Þeir sem hljóðs, þeir sem geta samþykkt þannig að gefa merki til að hann samþykkt samþjóða. Og það var hann liður 6.2 aðalfundur heilbrigðiseftirlitsins til að erum að skipa eftirtalinn sem fulltrúa sveitarfélagsins aðalfund heilbrigðiseftirlits Suðurlands sem haldi verið 19. oktober 2018 hver að gerði. Það eru aðalmenn Helga Fjölu Guðnadóttir, Hjalti Tómasson, Yngvi Harðarsson, Yngvi Karl Jónsson og varamenn Ágúst Sigurðsson, Björk Grétarsdóttir, Margrét Harpa Guðsteinsdóttir og Steindór Tómasson. Það er laust. Margrét Harpa. Já, ég bara velti fyrir mér hérna erum við að nota varamenn, við höfum verið að skipta þessu. Hérna áður fyrir það voru sátu kjörni fulltrúar sem sátu þingið fyrir sátu samt líka hesfundin. Spurningin hvort að sé einhver þörf á breyting á því eða vera kallinn fólk þarna fyrir tveggja tíma fund. Já, Ágúst. Já, óttið því það. Settum við settu, áttum við að setja upp í sama hættu og verið yfir bara. Þannig að það er bara að vara menn og setja á móti hvað í rauninni, sko. En allir með að setja fund, það er ekkit bannað. Þetta er bara að setja upp í sama hættu og verið yfir. Já, þetta... Þannig að aðalmenn hérna, á SAS eru varamenn á HES. Já, annaflega, þetta er daginn eftir, sko. Þetta eru tveir dagar. Já. Við minnir að það hafa verið önnur, ef ég má, það var önnur upprufun samt síðast. Við höfum á síðasta kjörtímabili var þetta. Við höfum tekað fundarhlé og skoða þá aðeins, eða? Það er sjálfsagt. Fyrst mér.
var úr. Tillaga, eða sérst, liður 6-2 aðalfundur hér. Þessi tillaga borin upp til afkvæða þeir sem geta samþykkt gefa merki. Það samþykkt samþjóða. Og þá var það liður 7 erindi og fyrirspurni frá álista. Erindi vonkjörn. Já, þetta er sem sagt, við sem sagt skýrðum erindir One System skjalakerfið og aðgengi sveitastjórnarfulltrúa og einsendum erindum. Við erum svona með vangaveltur, okkur finnst að við getum nýtt One System kerfi betur þegar það var keypt inn á sínum tíma, skilst mér á fyrirverandi eða þeim fulltrúum sem voru þá í sveitastjórn. Þá var þetta akkur að hugsa til þess að auka aðgengi fulltrúa að einsendum erindum, flýta þannig að það væri hægt að koma innsendum erindum sem fyrst fyrir augu kjörinna fulltrúa. Og okkur finnst þetta vera orðið svolítið gamaldags að öll gögn púist bara inn tveimur sólarhringum fyrr þótt að samþykktir kvefi þá á þarum. En það eru ýmis mál sem að líka kannski ratekkin á borð sveitastjórnar en eru jafnvel sem að sveitastjórnar fulltrúar hefðu samt mjög gott af að sjá og vita að vera í farveginum. Stundum fáum við afrit sendi í tölvupósti, fólk er að senda inn erindi til sveitafélagsins, ábendingar og þessáttar, en við kjörni fulltrúar fáum kannski ekki veður af því fyrir það er komið kannski mjög langt og í einhver leiðindi. Þannig að við erum með smá tillögu um þetta hvort að við getum gert gott en betra. Og spurning hvort að ég lesi hana upp, það verið á ég að senda hana fyrst hvað við líði. 17. ágúst, já, þetta er bara, já, með smá tillögu. Lagt er til að gera þeirni ný regla um móttöku erinda til sveitastjórnar sem felst í að erindi verði senda áfram til sveitastjórnarfulltrúa strax að lokinni skráningu á skrifstofu sveitafélagsins. Og það er grein að gera þarna með, ég ætla kannski bara að gefa mig tíma og senda þetta. Þannig að við geti haft þetta uppi. Þetta einhver gæðingur hjá þau Gústi? Já. Svona. Já, tillagan er sem sagt. Ef ég les greinargerð þarna með, þá er eitt af grunngildum álistans sem hefur verið að stjórnsýsla skuli verið opin og gegnsæ. Hér áður fyrir þegar réttbyltingin var á sínum yngri skeiðum gat verið erfitt að upplýsa alla sveitastjórnarfulltrúa jafn óðum öll erindi sem sveitastjórn bárust. Þetta var til þess að fundagögn báru sveitastjórnarfulltrúum í einni kippu tveimur dögum fyrir fund. Með þeirri tölvutækni sem nú er á höndum allra má flytja gögn allan heim á sekundubroti. Tillagan fjallar að koma innsendum erindum svo fljótt sem verða má til sveitastjórnarfulltrúa. One System skjalakerfi sveitafélagsins er þannig útbúið að þetta má gera mjög auðveldlega. Við móttöku erinda til sveitastjórnar þarf einungis að skrá erindi móttekið og því næst hægt að senda það samstundis á alla fulltrúa í sveitastjórn. Þetta kemur í veg fyrir uppsöfnun erinda sem birtast á sveitastjórnarfulltrúum tveimur dögum fyrir sveitastjórnarfund. Með því að nýta eiginleika kerfisins með þessum hætti og upplýsa sveitastjórnarfulltrúa hratt og vel geta þeir undirbúið sig betur og veitt íbúum betri þjónustu. Undir þessa tillögu greinargerð skrifum við Margrét Harpa, Yngvi Harðarson og Steindór Tómasson. Kannski aðeins ég svona svo að sé ekki miskilningu þegar ekki kannski er að tala að senda þetta alltaf í tölvupóstum heldur sé þá bara eitt box í viðbót sem heitir kannski innsend erindi eða innsend mál eða eitthvað svona sem allir hafa aðgang að og maður að því að þetta var meiri sé að var sko það tilgangur líka með vonkerfinu að íbúi sem sendir inn erindi eða svart mál kannski segjum sækjum kapal eða sækjum eitthvað þá gæti hann farið inn á ef það er einhver óeðlileg dráttur á að þetta sé afgreitt og geta farið inn á málsnúmerið sitt bara einhver aðgang og síðan hvað er málið statt
komið í við það stofnum sem á að vera með það eða er það óafgreitt og þá gæti hann kannski svona aðeins þetta væri gott aðhald að mál væri afgreitt svo eins hratt og hægt er þannig að það hefur nú ekki verið það en manni finnst þetta er sjálfsögðu trúnaður og allt þetta þó að sé verið að opna á þetta manni finnst í rauninni það sé sjálfsagt að maður geti þá bara eftir hverjum og einum hvað hann vill kafa djúft í erindið þá kemur sem þín Já, Oddviti, ég tek undir það að við höfum auðvitað að nýta tækninu svo mögulegt er. Það eru eins og var ýmislegt sem við þurfum að huga að, eins og alltaf með þetta nýja sem við búum núna við, sem er persónuvernd og maður þarf að umgangast öll skjöl að læðast í kringum þetta svolítið, sko, þannig að passa að fara ekki neitt á ranga staði og þess vegna. Og síðan líka vil ég nefna það að það eru auðvitað ekkert gott fyrir okkur að fá svona tillögur, við höfum aldrei séð þessa tillögur til dæmis. Og hún var að berast núna fyrir nákvæmlega 15 sekúndum. Þannig að ég legg til að við bara frestum þessu því að taka afstöðu til þessar til og skoðum hann aðeins og ræðum hann á næsta fundi. Það mín tillaga. Já. Mjög fjönt. Það það sjálfsagt að. Lagt ég sérst frestun á þessar tillaga. Já, kannski eitt. Þar sem að fundur var degi fyrr þannig að þá vorum við ekki klár með hana 100% okkur við vildum fá umræðum þetta við höfum rætt þetta marg oft við höfum svona umræð á þessu jafnvel utan fundar með birtingu fundagagna við vorum ekki með mótaða tillögu en það frjálst og heimilt að bera upp tillögur á fundum beint það þarf ekki að senda fyrr en náttúrulega gerum við ekki endilega ráð fyrir einmitt að þessi tekin afstaða þetta bara til að koma málinu í farveg til umhugsunar og já, þannig að Svo ég útskýri nú að þetta berst fyrst núna. Ég hafði ekki tök á sendan einu sem í hádeginu í miður. Þannig að ég fullkomlega sátt við þetta bara frestist að þetta verði tekin umhugsun og frestist fram á næsta fund. Bara mjög gott. Steindur. Já, þetta er því að margir sér að veri smá, þetta væri smá til að þetta er svolítið stór til að náttúrulega og þannig að það líka sko einmitt alveg sjálfsagt að hérna bara fresta því í staðan fyrir að vera með mikla umræðu okkur til hérna að þeim mynda að kynna sér vel og auðvitað eins og þessi hérna, trúnaðmálun og allt það sko og það færi náttúrulega ekki inn og það heldur ekki við að tala um að senda þetta í tölvupóstum heldur sé bara við höfum ákveðna sem að gátt hann inni sé bara hólf sem við getum farið inn í og við erum alltaf bara bundið trúnaði alveg hvort sem við komist inn í hólfið í dag eða eftir mánuð sko við, að þetta fari ekki á flug erindi þó að við höfum aðgangað þeim sko Það bara skoða þetta, mjög vel og bara eðlilegt að fresta þessu og kynna sér þetta betur. Bara fínt. Takk fyrir. Og Til að kynnt kannski frekar fyrir þetta, alltaf erum ekki að ræða þetta mikið þegar það við erum svona kynnana, en umræðan kannski þarf einmitt að og að skoða þetta. Það var bókunum svoleiðis að til að hann er kynnt og afgreiðslu frestar til næsta funda sveitarstjórnar. Ég ber þetta upp, þess að við sagt ekki því að gera hægt upp. Til að hann er samþykkt samhljóða. Við förum í lið 8. Það er aðalfundarboð Suðurlandsvegar 1-3 af 2018. Það er fundarboð til að veita Björk Grétarsdóttir umboðlega þar með aðkvæða sveitarfélagsins aðalfund Suðurlandsvegar 1-3 af sem framferði hann 23. oktober næstkomandi. Það er laust. Við þessu hljóðs, þeir sem getur samþýtt til að gefa marki, fyrir hann samþýtt samhljóða. Leðið nýju hóð til Rangá, þar beðið um umsöknum vegna rekstarleyfis til gistingar flokki 4. Til að sveitarstjórn gerir ekki athugasemd við veitingu rekstarleyfis til Friðriks Pálssonar frá hann Torkerar EHF fyrir gistingu flokki 4 tegund A á gististastíðinu við eitir Rangá en ekki getur á. Það er laust. Okay. Áttu þetta,
ég tel bara sjálfsagt að ákveða þetta bara að velvilja. Þetta er bara stór vinnustaður og það er eftir því sem ég sé að sýnist það. Ok, stendur það sig bara vel. Stjórnarfundi 268 á SOS, fundagerðalög fram til kynningar. Það liður 11, stjórnarfundi 269 á SOS, fundagerðalög fram til kynningar. Það liður 12, stjórnarfundi 270, fundagerðalög fram til kynningar. Þá höfum við dreymt efni fundarins. Og ég segja mér slítið þegar við erum búin að fundur þetta fundagerð. Takk fyrir.